E aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour konmanse. Se lekip Pralinwa Côte d'Or ki nouvo sanpyon Lakoup Prezidan. Dan sa match louvertir sezon ozordi Stad Linite, Côte d'Or, sanpyon lig lannen pase, fer viktwar 1 a 0 lo St Louis, ki li ti ranport sa lakoup lannen pase, ensi byen ki ranport Lakoup Knockout Grand Kaz. Sa i premye fwa ki en lekip sorti Praslin i ranport Lakoup Prezidan, e sa match i donn koudanvwa sezon foutbol 2019-2020, ki pou konmanse sa semenn avek bann match lig premye, dezyenm ek trwazyenm divizyon. Sete Vis Prezidan Vincent Meriton ki remet Lakoup Prezidan avek Côte d'Or apre zot viktwar kont St Louis, tenan tit sa lakoup. Côte d'Or i vin premye lekip an deor Mahé pour ranport Lakoup Prezidan. E sete lo en sel gol Olivier Monté dan 24yenm minit premye lanmwatye ki fer Côte d'Or i demar sezon lig 2019-2020 lo en bon not. Lazwa, toultan mon dir sa fanmir Lakoup lazwa, vreman eksepsyonnel. Ozordi ti en keksoz ki, tou bann lakoup, ou kapab ganny lakoup de fwa, parey Lakoup Lig nou ganny kat fwa, me Lakoup Prezidan zanmen. Toultan nou mank li konmsi. Me apre sa fwa ou tonm dan Lakoup Lig, ou vin sanpyon, toultan nou mank li. Ozordi mon dir manrmay, fodre nou fer listwar. Akoz listwar pour Praslin, La Digue, parski lakoup zanmen lo zil apard Mahé. So mon krwar ozordi listwar, e mon krwar manrmay i fyer. E i en bon konmansman sezon pour nou. I montre pour dir sa sezon nou annan kalite. E mon hope ki nou kontinyen fer tenir nou tit lig ki nou ti annan lannen pase. E mon felisit mon zwer, mon team, mon coach, management, tou, pour sa travay dir ki zot nou pou anmenn Lakoup Prezidan Praslin ozordi. E mon dir sa lakoup pour tou dimoun Praslin e osi dimoun La Digue. E nou a dir felisitasyon sa lekip Côte d'Or, selman la, tes pour sa lekip Pralinwa i sa wikenn. Kot la, byensir, zot pou an aksyon dan konpetisyon Lafrik. Sa i pour zot match dezyenm leg, round preliminer, match kont klib Komoryen Fomboni FC. E pa bliye ki St Louis osi pou an aksyon dan menm konpetisyon Lafrik, sa li i Lakoup Konfederasyon CAF. E beach soccer osi ozordi, zot in lans zot sezon avek match curtain raiser, match ant sanpyon lig One Stone ek sanpyon knockout Equator. La se Equator ki'n sorti viktorye. Zot bat One Stone 1 lo 0 dan penalti, apre ki letan normal, skor ti egal 4 partou. Dan bisiklet, se Miguel Mathieu ki'n ranport dezyenm letap sanpyona nasyonal sponsor par Chez Dinou. Dan lakours hill climb yer, Mathieu i kontinyen reste sa lafors e pran 18 minit 11 segonn pour termin sa parkour 5.7 kilomet. Labitid sa hill climb oubyen kont lamont endividyel ki annan zis montanny, i normalman konmans dan krwaze Bel Air, pa tro lwen avek simityer Bel Air. Me pour sa enn sanpyona nasyonal 2019, dezyenm letap ti konmans dan krwaze Belo, pa tro lwen avek lekol primer Belo. Sete en parkour ranpli avek montanny, menm si son lakours li menm ti 5.75 kilomet, savedir enn kourt, me travay ti la parski ti annan bokou pedale an montan Bel Air San Sousi, e parey labitid, sa lakours ti termin lotel Lexil. Ladan nenport ki konpetisyon kont lamont, bann siklis i ganny large 1 minit apre kanmarad. Sa sirman i depan lo dernyen klasman zeneral konpetisyon dan sa tour nasyonal. Savedir venker premye letap, Ahmad Arissol, li ti pou kit la dernyen. Keksoz touzour enteresan avek kont lamont, ler ki en siklis i bat sa enn ki par devan li, vedir la i met li konman favori. Sa ti leka avek Miguel Mathieu, ki li an montan ti'n travay dir menm, ki son lantrener i pa lot ki son papa Edson Mathieu. Alors, en lafors li osi en lepok dan bisiklet. La zenn Mathieu kapab travay for menm an montan, bat de siklis ki ti devan li, alors les li konman gran favori. Menm si anler kot legzil sa letan, Johan Monthy ti'n antre avek en letan tre remarkab, 18 minit 41 segonn. Me ler ki Mathieu i pase, premye larou bisiklet i anler loter legzil, son letan ti 18 minit 11 segonn. Wi, i ti favori, me i ti reste ankor de siklis ki pa ti ankor antre. Larue i pas la dan 19 minit, e ler ki Arissol, ki labitid pa tro for dan montanny, i antre avek 19 minit 35 segonn, ki alors les Miguel Mathieu venker dezyenm letap Hill Climb, 5,7 kilomet, son letan ti 18 minit 11 segonn. Wi, menm li a letap mon pa'n ekspekte li. Tandis ki mon ganny en pe difikilte dan time trial endividyel. So, mon ti konnen mon ti pran mon letan. Mon tap tou, mon gete, mon arive fer li. E kwa ki toultan fer ou reste for dan montanny? Wi, toultan mon kit sa evidan, mon train for dan montanny. Mon byen pare. Dan dezyenm pozisyon avek en letan 18 minit 41 segonn, sa ti al pour Johan Monthy. Oh, santiman, so happy. Mon sorti dezyenm, mon ti krwar mon ti kapab fer pli byen, be menm toudmenm, mon training pa'n tro antre dan sa mood pour pas san sousi pour mon study sa semen byen, selman mon satisfe ek mon rezilta. Mon look forward pour mon fer pli byen menm ankor demen. Trwazyenm plas, sa ti al pour Ahmad Arissol, ki li sirman favori pour ranport sa sanpyona nasyonal dan sa dezyenm letap Hill Climb, son letan ti 19 minit 35 segonn. Ti en pe still lafatig apre yer, sa zefor ki mon'n fer, mon santi mon satisfe toudmenm, mon zis esper letan, mon a gete koman letan i ete. Yeah. E se, ou pe dir letan, petet, kwa ki'n anpes ou pouse, nou konnen montanny en pti pe dir, kwa ki'n anpes ou pouse? Well, mon lafatig, akoz yer mon'n donn en bon pe. Apre, plis mon pe rezerve pour demen training race. Yeah, selman mon santi mon satisfe avek sa performans trwazyenm plas. E premye lo klasman zeneral apre dezyenm letap yer dan sanpyona nasyonal i Miguel Mathieu avek en letan 55 minit 29 segonn, swivi dan dezyenm plas par Ahmad Arissol avek en letan 56 minit 35 segonn, e trwazyenm i Exos Larue, li avek en letan 57 minit 08 segonn. E zisteman, se Miguel Mathieu ki'n fini koman meyer siklis sa sanpyona nasyonal dan trwazyenm e dernyen letap ozordi, ki ti en lakours 125 kilomet, preski dir Letour Mahé. Mathieu i pran premye pozisyon, son letan ti 3 zerdtan 53 segonn. E lo klasman zeneral, i fini antet avek letan 3 zerdtan 56 minit e 22 segonn. I fer premye fwa ki Miguel Mathieu i ranport sanpyona nasyonal lo kote senior. Tit la i en gran keksoz pour mwan, akoz lannen pase mon ti ranport meyer cadet, sa ozordi mon vin pran junior. Pour mwan i en gro deal akoz mon remersye mon papa ki'n donn mwan ankourazman, training, plen keksoz. So, avek li mon pou kapab fer li. E dan handball, ozordi in annan bann match Lig Mohan ki'n zwe Palais des Sports. Dan bann match fanm, AC Sisters i bat Anse Royale Sisters 44 lo 8, tandis ki MF Storm, li, i ranport son match 32-8 kont APC Sisters. E lo kote bann zonm, Duranta Brothers i bat Silver Stars 60 lo 15, e apre Super 8 i fer viktwar 58-18 lo Pointe Larue Boys. Nou vwar karate aprezan, en group karateka lekol Joshimon pou ganny sans al partisip dan festival 50 an depi ki lekol Joshimon Mondyal ti ganny formen. Bann karateka ki pou pran par dan sa seremoni komemorativ i ekspekte pran par dan diferan aktivite an group. E responsab sa lekol isi, Donald Celestine, in dir ki i krwar dan son bann zenn. 50 an depi ki lekol Joshimon i egziste, e pour mark son zibile lor, lekol lokal in ganny envite pour partisip dan sa komemorasyon ki pou fer Kagoshima, Zapon. Anviron en swasantenn pei i ekspekte reponn sa lenvitasyon. Okour sa seremoni, zot pou osi ede mont latonm zot Grandmaster ki ti mor 3 an pase. Apre nou pran en festival osi. So, i pran en gran levennman, en levennman mix, ke nou kapab partisipe apartir le 23 ziska le 28. Non, dabor, i annan demonstrasyon pour nou fer. Parey nou practice taler la, Tai Chi Chuan. kot nou fer demonstrasyon, apepre en dizenn kalite teknik. Tou bann partisipan diferan pei pou fer menm zafer. Apre sa, i depan laz. Tou bann zanfan ziska laz 12 an, zot pou fer en group kata, bann kata Taikyoku. Apre bann en pe pli o nivo pou fer Pinan, apre Ananku. So, nou manmay in prepare, akoz nou'n aprann kata pli o nivo ki sa. So, mon annan konfyans dan zot. Mon krwar zot kapab fer en bon zafer. Pour premye fwa exposure, akoz i annan ki deza al ek mwan Moris, zot in ganny sa leksperyans. Apre, dan konpetisyon nasyonal, zot in abitye avek sa. So, mwan menm konman en referee, konman en coach, mon donn zot maksimonm ki mon kapab. Bann partisipan sa lekol ki pou pran par dan selebrasyon 50 an legzistans sa lekol i ant 10 a 14 an. Bann karateka ki pou ale i sorti lekol La Rosière ek Perseverance. Msye Celestine in dir ki sa ki enteres li, se ki i vwar lanvi sa bann zenn ki pe antrenn preski dir lasemenn antye. E sesyon i konmans byen boner bomaten. Touzour okour sa seremoni pou annan louvertir en dojo an loner Grandmaster. E pou osi annan sesyon grading kot bann karateka i sanz zot sentir pour mont lo en nivo pli o. Mwan, mon demann sa de sentir maron, les zot le fer grading, akoz bezwen zot lopinyon, zot paran. Mwan, mon ti a kontan zot fer grading laba ek Grandmaster, akoz ler ou fer grading ek Grandmaster la, i en loner, konpran? I annan manmay, ti annan en garson, enn mon etidyan, Mike Didon. I ti, ler Grandmaster ti vini, ti profite, i ti en sentir ver li, 4th kyu. Ler Grandmaster i vini fer grading, i sote ariv sentir nwar direk. I ti en lazwa, i sot anler, mon krwar. Kot i ete konmela, in al dan lekip, in al konpetisyon La Réunion. Apre, in trouv en zwenn laba La Réunion, i pe reste La Réunion. I dan lekip, i al Lafrans. Pour mwan, sa i en achievement. Ou konpran? So, i annan Stephen Fanny, ki premye dan, in espere, dir letan i al Zapon, i a fer son dezyenm dan. Apre, Georges Chéry, ki katriyenm dan, nou ti fer grading ansanm, 18 an pase, i pe al fer son senkyenm dan. E mwan, malgre mon fer mon sizyenm dan mondyal, me selman ou bezwen fer ou sizyenm dan pour sa stil ki ou ladan. So, mon pe atenn pour mwan fer mon sizyenm dan osi. Msye Celestine pe pratik karate preski dir 47 an deza. E i enn parmi bann lenstrikter ki ankor krwar dan travay avek bann zenn, sirtou dan sa monn ki nou pe viv aktyelman, kot zenn i souvan perdi direksyon. Dan sa monn kot nou ete konmela, i enportan ou travay avek bann zenn. Ou met zot dan sa, parey nou dir, ladrwatir, karate is a way of life, en fason viv, respe, lonnekte, e tou bann verti ki neseser pour en dimoun viv, pour li kapab konport li dan lavi, e pour li pa perse, pour li ganny en bon lavi. Dan volleyball, ozordi i annan trwa match lig pour bann zonm dezyenm divizyon. La i annan viktwar 3-0 pour Saint Francis Brothers lo Neo Boys Youth. Racing Club i bat Juniors 3-7 lo 1, menm parey avek Asou Boys ki'n bat Outsiders. Aksyon volleyball dezyenm divizyon pou kontinyen demen avek de match fanm. La 1h30, i annan Trials ki pou zwe kont Asou Youth. Apre 3h, Saint Louis Bombers pou rankontre Saint Francis Sisters. Sa de match pou zwe kot Gymnase La Promenade. E ben vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon dimans.